iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagdagaan ka ti panawanan. Di matlag to daon. Nakutumpahin din wanggaw. Tawan mo tanruot akanin na. Di tati parikot tayo tanagango amin aruot. Awan pa yan maarab tinwang analang to aruot. Basit pa'y timpundok agarami. Iso asag gabas si teklangan tititid ko itinmang ko. Ta mga numaibos. Awan tunti kanin na. Anya ngayon ti pa kanitinwang ang gail. Si damait. Saan laan wang tika asi? Pati tao agi remedyo tayo mo't itikanan tayo. Awanay. Kasano day tuyang ay. Awan garami akanan tinwan. Apay nga men, adi ka nagpundo iti garamay, idi pa naggagapas. Adami impundok ang naibusay. Kunak idi nga isimpun mo. Kunamot nga ado ti ruot akanan tinwang. Kunak no saan napautil ninyo Numa nagtudo ita, saan nga agtubo adagos ti ruot akanan tinwang. Wait nga raw. Masapul nga aguray pa iti sumagmamano alawas. Sakbay nga agtubo ti ruot akanan tinwang. Uray iti asidag ti waig. Awan ruot, taado ti tao mapanmang ruot ijay. Awanay. Parikot itaday ta aruot. Pangalangatan nga iti kanan tinwang ka. Nagpudot ti panawen. Ay, uray danom, agkidit pa yan. Wan nga rod, Maray. Basit matan ti danom iti gripok. Basit ka de, kat agmay maysa kamot amang usar iti gripom. Ay, adda umay makisaksak do. Saan ko mat amabaling nga ipare ti danom? Wud narigat nga agpayso no paritan ti danom. No sikat ti adda gripo na, adda umay makisakdo. Iso ati aramidag, karga akon dagiti drum ko nga usarek iti agmalam. Taimton umay agsak daw dagiti kakaaruba, at least ada aramatag. Apay mare, saan ka day maawanan iti danom day tagripom? Maawanan nga rod no daduma, iso nga agurnungak, ay narigatan no siyak ti maawanan. Ay, wen Ay, napaot nga agpayso daytoy akalgaw. Nay. Apay nga alaam nga tigarami may. Asino ka? Ay, saan ko nga lalaing? Adala nakita kasi muksok abilay. Iso asok-sok kainat. Kat no ibaklay mo ko man, no sa anak adimtang. Ay, saan mo't idindin ko la kuma. Tapno makita di bilit asim muksaw. Ang mga nuad da itlog na, dito ay antigaramay. Ha? Sumuksok kat tibilitan iti kasta akaunag? Sanga sakro iti kaunag na. Mas dawak nga raw. Naunag tinasaw kainat. Yung jak mo lamadanon tinasaw abilitan. Di ka man tatabadong. Agawid kan. Kat di mo pakibiyangan tigarami may. Awan ka ng tinwang may. Pag ano nga tigarami yaw. Jak mo makan. Mala, panawang ka manlagay. Nay, ano ba yan na kami suot ka, dahil awan mo't basol ko kun ka. Ay, saan asika, chief? Ay, masurunak lang amin. Sino ti kasurun mao? Ni Tata Badong. Nakita kabaklayan na kuman tigarami mi. Anya ti kahit mo sa wine? No saan ko nakita? Inala na kuman tigarami mi, chief. Idi nasitgak. Ibaga nakit din nga da kanu nakita na asimuksok abilit. Anya? Si muksok abilit iti garamay. Wan kanu nga rod. Ngam amok arason na lang, dayjay. Ay, inggaraw man nga rodin ni Tata Badong, ti kinalaing na nga grasaon. Wan chief. Imbaglakit din ta nakita. Tano saan? Inala na kuman tigarami mi. Kat awanton ka ng tinwang may. Papanamba daw. Mapanak man iti kalapaw iti bangkay. At daamok ang nakapumpan nagarami ni Kwaraw iti asidag ti kalapaw. Inak man mangala.
Anya, mangala ko nam, takawam tigarami ni Kwaraw. No sa anak ang mga ala, awan na, matay ginwang. Awan pulos kanin na. Urayam ni Kwaraw, tagumatang kano kayat na taglakaw. Masiguradok, adi na kayat tagpadawat, takanin mo tinuang na. No aday jaya. Mangibagaak no kaya't nakalakwan. Ngam no awan ni jay. Ay kat mga alaklatan na. Ay, saan ka mangala, noawan ni Kwaraw? Urayam. Kit no may ni kwarog ah. Ngam tay ko na ka, no awan ni kwarog, mga alaklatan. Ay adu pa tigaraming Kwaraw. Basita nang kail. Nagdapay basit iti bangkag. Iti asidag ti kalapaw ni tata ba daw? Ay, intaman nga raw, ta magalak man. Awan ka ng tinwang. Unang kail. Mabit lang raw. Itarimaan ko pa iti pan nakaipagod tinuang kaw. Magawam na mabisin ng tinwang ko. Awan ngamin garami iti talon ka. Ado ti simpen mo ite. Nagbiitan ngay, ana ibaos. Rawat nga ron tinwang ko. Ala, mangitugot ta nga rod iti pasagad. Tapagbunag ta iti garami. Alangan nga awitan ta. Ay, unag pa isa. Ay, sige nga ron. Ano ba doon dada iti anti garami? Plano ng samot ti mga lay ti garami ang kail. Ay, mati ah. Akur-kurang ti ka ng tinwang. Mga lapay laag. Ay, ibagata sa na mga la. Apay ngamin adi nagisimpen idi iti kanan tinuang na. Eh, di lamang namnam ay tiyan muna. Naglayang adumawat. Uray ko mano sana na imaw. Ah, nakita na tanang kail. Timalyaw di tao. Imbag tayo may ta. No saan ay sus ang mga nunanggalan. Nasa unidariya ang nakita na nga ista ibakroy ni tata badong tigarami ta. Idi sinita na. Inrason na kano nga dakit kita na si Mokso kabilnay. Kanya kita si Mokso kabilit. Eh, naglayang nga grason. At padawat kayo mamit iti garami yaw. Eh, kasano adumawat kakitawan nga ron ka ng tinwang ka. Ay, awan pa'y ka ng tinwang kon pare. Eh, no awan ti garamin ni Kwarog. Ay sus, jak amon no agbiag tinwang ka. Pangalaan nga tan ngay ti ka ng tinwang. Awan mo't rooteng. Nagango amin na root iti turod. Damit sabam di bang pukan ka iti ipakan mo. Sayang mga rot ti saba pare. Na, kanyat kahit mo. Agbiag tinwang mo. Wano di sabam. Sa bagay mo kidi ah. At dami nga paiso ka sa bak. Makapangan mo lang ang tinwang kaw. Tadagayang poon kan bulong ti saba nga ipakan kaw. Nakapasagad mo't itay da kapitan ken Kwaraw. Papananda ngay maray. Napanda na nga la iti garami ni Kwarog. Awan ngamin ka ng tinwang me. Ay, day tati parikot ni Badong ko. Amangan nagkikita day di bangkag. Ay, napanmat ni Badong mo ijay. Kasta mo timbaga na itay maray. Adda na pan nakinita ijay kalapaw may. Asidag samot ijay ti simpon ni Kwarog agaramay. Kasta mo tinangag ko asaritaan da itay, maray. Mapanda iti simpen ni Kwarog iti asidag ti kalapaw ni Pari Badong. Pasaray mapan ni Badong ko ijay kalapaw na. Anya nga iti aramidan na ijay, maray. Saan mo't apa nagbabangkag, taawan tudo? Mapan nakitaan di arado na, kanda duma aramintana, kas kumaitipala, kumpay, kalugong asilag, kanda duma pa'y nga aramaten ti agtalon, kan agbangka. Nakaala ka kadimo lang, itigarami ni Kwaraw. Ay, saan nga rod? Napamay imbunag ni parintingay. Ah, apay ngay, ani kapitan kinangibunag. Kanan kano tinwang na. Iso adidak imbingayan, takurang kanaw. Imbunag da ka di amain. Saan pa'y mo da? Medyo ado pa yun na batay. Baka nagtulatan iti saba yun ang kaw. Ay, masaya nga nakiti saba. Awan mabalin na. Kapilitan asaba at ipakan mo, ngam ti kumutong tinwang. Gapot adidak inikan iti garamay. At daramidag tuyan. Na, anya manan ti simken di ta panunot mo. Ha, madin sa manday tan ba daw? Saan ang nasayaat para kadakwada? Ang nasayaat para kanya. Ay so, san ka nga aramid iti may kaniwas ba daw?
Dakaw dito'y bangkag. Nagpasada kahit ni Kwarag. Adama ni parinting iti barangay hall. Puro wakak man ki di iti rongrong ti sigarilyo ti naipumpun na garamay. Hitag man no di sumgay. Nagbara ti panawain sa nagangumot ti garamay. Intun na ipurwak kaw. Pumanawa kaw. Tapno sana siya ti mapabasal. Hitag man no di sumgay ti sinalbag agaramay. Na, apay asabali tingir sem asumungad. Ha? Ngir-ngir siya kaya may. Adalang nalagip kaw. Iso nga kaslak na kangirsi. Ibagamot ano anya tingir-ngir siyam. Awalat di mo madamdamat. Agaw ka kideng tamangan ka. Madamdama labasay, ta saan pa'y analuto ti dinengdeng. Anya, aldawin di ka pa'y nakalutaw. Apay ngaldawon ako nam, anya laang mati oras. Awan pa'y alas 12. Awan pa'y aya. Alaman nga ron. Tamapanak man pa'y di ta kalsada. Uston to, no makaluto ka. Saan ka unay amabayag tapno saan amabaawan ti dinengdeng. Apay aya no mabaawan, kit nagpudot mo ti panawain. Malahin na ka. Ay, mayat tingir si ba? Ada ka di rumbang amamot. Ay, si kamot pare. Managsaka naklain ka, nabsog tinuang kaw. Iti panay sa ba? Ay, imbagkan ka taado ti sabang paray. Adala tayo pakan mo itinuang mo. Sakit, basit. Sa labali ata intun tumudo paray. Adun ton tiruaw, taka ng tinuang. Eh, dahi tangarod ti orayan tayo. Awan bitin. Isungarod paray. Iyayak pa inuwaig nagdigdigusan. Ay, ada pa panam. Tapay ngay may kaduti kalsada. Ay, awan mo't paray. Pag napagnaklaan mo ta. Sige paray. Subliak pa, iji balay. Intamanan iji bang kakaanakan. Inta agibunag iti garamay. Unang kail, tainak matiyalaan tinuang kaw. Duwatan nga agipasagad iti garamay. Ay, una. Imbaglakit din. Tadaday di asimpen mo agaramay. Dakil ti maitulong na. Tawan ka ng tinuang. Ay, unang kail. Mayat agisimpan iti garamay. Tapno ada nadadaan ka ng tinuang. Ay, mapantan. Awan ka di pa inante, Angel. Awan lat mamirinda dita. Mabisinak nga main. Adan sa nabati nga inlintana sa ba? Ang kakitain. Mapantan no malpas ka nga agmerienda. Ay, huwan man, Angel. Tanay, mabisina ka talagan. Ha? Ay, magitam ti makit-kita kang Angel. Napuran mo tanti garamay. Ay, patimot kalapaw ni pare badong napuran. Ay, nagkayam kam lakit diti apoy. Ay, saus. Iti nga takalapaw na tinagapuan ti uram. Anya tinapasamak. Apa nauram ti kalabaw kaw. Ay, sus, ada lakit din nang ipurak iti rong-rong na ditoy. Iso ada uram. Sayang ti garamay. Kasanon dagiti alikamag iti unag ti kalabaw. Ti arado launay. Nauramain. Ay sayang awanay. Mamwak lang o asinaw. Ta isong rod ko ti ulo na. Awan ti atap mo, paray. Ay awan ti amaw. Ngam sayang dagiti alikamag paray. At dadamin iti kalabaw. Ita nauramain. Ay sayang. Saan nga sigurado da dyan nagaramed? Ay, makarman to. Ay sayang ti arado kindado mapay nga alikamag ko paray. Natusak sa ngagpaisaw. Ay na, tatabadong, ti aramid amadi, adda katukad na adusa iti udi. Ala sige, dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.
ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maribanang, addaman madmadlaw ko kan ni Kwarog. Anya dayta amadmadlaw mo. Tunggal makitak ni Kwarog amagmag na kaagkakatawa. Ay, nadlaw mo matgayam dayta, Maray. Limo kay samet tan ti tornilyo ti panunot na. Ay, saan met, Marikwanang? Adayo amapasamak dayta. Kat anya ngay nga ti pampanunutin na. Apay ngagkatkatawa ngagmaymaysa. Ay na, in love nga men ni Kwarog. In love? Ay, kastagayam ti ma-in love. Ay, kat, padasemet nga min ati ma-in love. Tapno maipada ka ni Kwarog ngagkatkatawa ngagmaymaysa. Ay, saanan. Ibagadan to, pay ngagmauyo nga. Ay, ikaman ayaban ni Kwarog. Apa ay, Kapitan? Ay, ibaon ko ilay. Paayap mo pa'y lang kanyak, met. Kat adalang mit dita asidag. Na. Payapayam lang, oh. Sika nga ruti kayat ko amapan mangayab. Ang mga nudanugan nak. Na. Adan sa pakpakaruan ni Chip ita. Agkat-katawa mat ngagmaymaysa. Kastalaeng, ti ada love life na. Agkat-katawa ngagmaymaysa, Di oray sa anak amadadaan iti love life no kasta. Yung kakaayabanan. Yes. Si Parog. Aw, abay. Anya ti bagam. Papayaban na ka ni Kapitan. Tapay ka now. Addan sa pangibaunan na kan ka. Oray sa dino ti pangibaunan kanyak ni Uncle Kao. Mapanak adagaos. Ay na, naggagat kan, Chip. In love, eh. Ha? Ay, nagmayat gayam ti ma in love. Malaksid anaragsak ka, nagagat ka pa'y. Sikan na ati na in love. Ay. Ay! Kwarog! Ah, Uy, dingdinggan na. edi bagbaga mangkail. Katawa ka la katawa. Ibagbagakan ka. Noan niya ti mapan mo gatangan ilay. Ayun gaya man niya. Na ay, di mo man sobraan mo ti agragsak. Tabang ano ibaga dagiti tataw nga agmauyong kan. Naragsakak lang ang kail. Gaputa agayata kaon. Di mo ipadlaw unay ah. Jak nga rod malabdan. Talaga gama naragsak ti makarik na iti ayan. Kapanam ko, Rab. Hindi ilay. Nakaisam ka, mate. Uray tupay sika. Nakaisam ka, mate. Ganun mo na. Naragsa ka, gayam. Ay, uray siyak tataba daw. Naragsakak, mate. Nagpadpada ta naragsa ka. Sige, panawan ka pa eh. Tamapan ko katangan dagito ipagpagatang ni Uncle Kao. Mapanak mo tayo. Naglugan ni Tricycle. Nagawid ako. Hindi ka bildata. Ay, ang yaman nga tanti masida aya. Ada akong tuyang. Na, nakaisam ka ma. Ay, kadwa na. Naragsa ka, gayam. Nagapo ka lang ijaylay, naragsak ka. Way, talaga naragsa ka, tuyang. Ay na. Agkat-katawa ka pa'y. Kadwa na. Kas tuya talaga tinaragsak. Na, apay nga taan naragsak ni Badong ko ang naggapo ijaylay. Kastaw na'y tikat-katawan. Apay dayta bulong ti marunggay ngay gemaw, marituyag. Ay namaray, napan ko man dinawat di ta kaaruba. Imbagla si daun may kinibadong kao. Naggapon sa ni Badong mo ija ilay. Wun maray, kagap-gapo na. Nakitak nga men, idilimabas ti titersinak. Ket amo maray, adanadlaw ko kenkwana. Anya tinadlaw mo maray. Agkat katawa mo't ngagmaymaysa. Nadlaw mo dayta. Kauwan, Ay, uray siyak maray, nadlaw ka. Damdamagak nga rod dito'y bagay. No apay ang naragsak ni Badong ka. nakita mo ni Kwarog. Ay uwan maray, kanayon ko ang makita no lumabas di tabalay may. Agkat katawa mo uladay chay. Kat sigon ka ni Maribanang,
In love ka no gayam ni Kwarog, iso akas jay. Ah, inlaban ni Kwaraw. Ka ni Badong Mau, naragsak mod. Ha, amangan no. Ay sus, maray. Di mo ibagang nga inlab mo ni Badong ka. Kat saan asi ka tinakainlaban na? Sa bali a babae, amangan no taga-ilay. Ay, anya. Tay dinaggapo jay ilay. Naragsak ang nagaway. Agkat katawang agmay-may saan ka day. Wun maray. Iso nga in love iti sa bali a babae ni Badong Mau. Ay, imbag man ta na panuno mo day tamaray. Naglaing kan? Siyak pa iti kunam. No kasta, nalawag nga da babae ni Badong Kao. Nalawlawag pa'y ngam init, mare. Yang, nakaluto kan? Kanya nga tararamidam dito sa alas. Nakatugaw. Damagampay lang. Amo ka nakatugaw ka. Ang rumbang ko nga da ka di kusina nga glututaw. Emparabaw ko jay bulong ti marunggay ijay lamisaan. Eng ka nga rusngusen numabisin ka. Ayunay ka bitay. Pagbalinan na kidi na kalday. Ha! Jay bagas, jakpay na arasaw. Eng kakarum kamanan. Apay ay akasta ka bitin to yan. Nagragsak ka lang nga napanagala iti marunggay asidain taitay. Itagong ungot yan. Adagayang mading aramid mau. Mading aramid nga. Kano pa'y alok-lok ko nak? Ha? Badaw? Kano pa'y? Yeah. Ay, agdan sa mang perperde iti napintas a relasyon may kinituyang ko pare. Na, asino kumangay matimang pirday? Di na magkayatan nga ilutwan. Si madutan ni Marito yan. No itimplahan na kiti kapay. Nakapapay. Ay, Kin naglamis pa'y paray. Yay. Sa nakasiday a nakasamsamay. Ay, kahit nasawan paray. Pimaitan, kan limami isan ti panagayat na kan ka. Day tangaron mo't kay ti pampanunutag paray. Asino nga tamot ti mang perperdi iti relasyon nyo? Ay, day ta. Tidak kalaburbur siya paray. Abangan mo no si ka paray. Di nakman papabasulan na kasta. Jak maarabin day ta. Wanaw ni Maribana. Nakarkaroon, adi na maaramay. Ni Marikwa na ngay. Day ta abaak akagawan. Perjen na ti relasyon niya. Anya kumamot ti magunod na ngay. Ni Kwarog ngay. Amom ana in love ita ni Kwarog. Di mo pabasulan, ti ka anak ka. Ay, sino ngay nga ro ti mang perperde iti relasyon may kanituyang ka. Ay, amukon. Ha? Amangan no si ka. Anya, apay ko mapirjek ti relasyon mi ngay. Dong-dong wag unay nituyang ka. Ay na, nagimos ti mangan. Inteng, anawam ni Kwarog tani. Nagaduunay ti kanuna. Apay nga anawa. Bay-bay amangan iti ado. Hanggang saan natan nga ibatyan ni ti kanunta. Bay akanin na amin. Isupay nga idakil na. Saan ba't akas tatipan nangan na ide? In love nga raw. Isu amangan iti ado. Ay kasanuta ngayon. Agluto akmanan iti kanunta. Uwin ah. Ay na. Ang kangil, nagadun samot una yung tikin ng gaw. Nakababainin ka da kayo kinyanti banang. Ay, nasaya at tanakanunot mo na ita. Kwarog. Sige lang ka anakan. Maawatan ka ta in love ka. Aguma ka amangan. Naibus mo tan amin ama ka ng kangil. Ay agluto pa ni Antim. Di ka madanagan. Saan ay ado nga? Na, ay, magastusan kamat gayam no adda in love akabagyam. Nakaladlading itak manen, Chef. Kasanaw, awan manen pasahiros. Awan lang aruden iti kalman. Uray sak. Kanayon nga awan pasahiros ka, ngam naragsakak lata. Wan nga rod, agkat-katawa ka lata. Ay, makapakigtot ka no daduma, takilat kalatan ngagkatawa. Padasam ang amin ti agayat, tagkatawa ka, ureg may saka. Awan pa'y mat pakain labak, Chip. Itulundak man ni Jay Ilay. Mapan ka man ni Jay Ilay, tataba daw. Ituwin niya. Naragsakit ni tataba daw, nagpailay. Pudno ka di, tataba daw. Katuwin na. Iso ngay tulundak kaon.
Kasano nga, Chip? At dan ni tatabadong apasairos ka. Agbati ka na dito para daan. Kating kayo na. Saan na balay? Tanaragsak kalatamat, ureg may saka. Sige, Chip. Nagkatkatawa kalatan, nga ureg may saka. Ay, napanmanan binisita ni Badungkaw jay babae na ijay ilay. Ha? Adda babae ni Badong mo, Maray? Siya kunti sumungbat, Maray. Wen, iso anak kalidliday ita ni Marituya. Ay, jak man la nadamdamag dayta. Apay, di mo ayan nasabsabat ni Kabadong. Ay, saan pa'y mad? Agkat katawa matlaang day jeng gagmay-maysa. Akas ka ni Kwarog. Na, kaya't mo asawan. Wen, adda babae na atagailay. Iso ti kanayon na apasyaran. Ay, insukat na ko ni Badungkaw. Ay, amangan mo't no bulan-bulanan ni Pari Badong, kat ada sumsumro na. Awan maray. Sigurado akalimpyo pa ilaang ti panunot ni Badungkaw. Ay, no kasta. Talaga nga ron nga da babae na. Dahil takot ti sintomas ti ada love life na. Agkat katawag ag may-maysa. Ay, jakla kaya ta mapatasan day ta asin Thomas. Bakawan. Di ore agba akak iti agnanaya. Tuyang my love, ayan mo. Ha? Apay abirok-biro ka nakpailaan. Kunakon kay, tanakatugaw ka dito salas. Mala, ingka nga rod iluton, dahil ito ginatang ko akar ni iti manok. Ilutom, numabising ka. Ayun ay kamot tinaya tuyang. Kanayon laki, di na napudot ti ulam. Anyaya ti basol ko kinga. Hindi di mo kapailang. Naglampaso ak matay, nito'y balay, sakbay ang nagpailiak. Pinunok, jay drami ti danaw. Nagbalsigak pa, iti pagsungurod mo. Adda babae! Anya nga babae, ay ati bagbagam. Abay ti kunam! Diyak amaw nga iso ti sublia-sublia ijay ilay. Anya, Tunggalag ka po kay jay ilay. Kastaunay ti ragsak maw. Nga oray kalagkat katawang agmay-may sa. babae ay amot ti subsubyak iti ilay. Kal, abay nga rod anaragsak ka. Ipadpada na kidain kinikwaraw. Nagmadigayam ti pampanunutam kanya katuyang. Amom no niya ti subsubyak iti ilay. Naglawag ka babae! Trabaho, tuyang. Naawasak iti trabaho. Iso ang naragsakak. Apay, saan ka naragsak? Amadaan ako niti trabaho. Adan trabaho? Iso, mate. Yan niya ka na ya. Saan ka nagproblema iti sidahin ta? Tadanigatang ta. Aya. Kastagayam. Ay kunasaya at ang arod ba daw? Ikagluton. Kahit si Kangay. Anya terami daw. Inakisagana dagito usar ngagtrabaho intun bigat ah. Mangrugi akon kay. Ay na. Nagragsakak ba daw? Tayo manday ta. Uray siga naragsak ka. Agkatakatawa ka. Good morning, Kapitan! Ay, na. Ay. Si kamot gayam ti masabat ko anak kaisan. Siyempre, di mo pa'y sinumbatan di kablaw ko kun ka. Ah. Kunak, good morning! Ay, good morning mat kan ka. Ay, apay anaragsak ka. Kaano lang, hindi ko na ni Pari Badong anak kaungungot ka. Sana kun nga agong ungut, Kapitan. Tamaw, abdan trabaho ni Badungkaw. Ay, nasaya. Isugayam ngag subli-subli jay ilay, tanag-apply iti trabaho na. Kat idinaawat, naragsak. Ay, rumbang lang Pampanunutag nga da babae na. Ay. Angam awamat gayam. Di adan ton kwartayaw. Ay katagnan na, Kapitan na. Ay, wang gayam, ni Kwarog ngay mag. Inakbisitaan tagsang-sangit mo't kanon. Ha? Apay ngay? Ay, dayta, tinaskan ama amwa.
baon-baon ang kail. Hindi talang barangay hall ti pangibaunakan ka. Nagasidagan. Namo man nakaladladingit kita. Ibaon nakpay lang, mate. Nagragsak ka, idi. Nag-break kami ni Tikayan at kaw. Kunak no makaasawa kan. Nakita ray mo titi sa bali alalakay. Sapay lang kaya kalbaw. Ako sa nabalay. Adan to pa'y maamamom asabali a girl. Nagaduti girls dito. Ay, isumot lagayam, anak kadumog, anak kaladladingit ni Kwarog, tunggal makitak. Nakita ray gayam iti sabali jay nobyana. Wen mare, broken-hearted ita ni Kwarog. Ay, ayat, aya. Na, nagkatawa ka mutan, mare. Pugtuaham no ape anaragsakak ita, maribanang. Ado siguro tinaglakwam. Kasta kamutkat no ado ti umay gumatang. Uray kalaag katakatawa. Ay, inlabak mutan, mare. Ha? Milagro! Na, ay, saan ka laang anaragsak? Aglalalay ka pa'y. Ay, kastoy kayam, ti agayat. Ay na, marikuanang, nainlabkan at talaga. Ay, nanakwanang, naragsak ti adda ay ayatan na, ken adda mangay ayat ken kwa na. Kat si kamat Kwarog, di ka maupupay, tadumtang tulat na, ti parakan ka. Ala sige! Ditan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikonan, nasiputam ka di alima bas ito tersinam ni tuyang ka. Nay, saan kumut nakita? Apay aya abirbiro kam. Uy na, saan pa yan nakalaba? Saan pa yan nakalinis ita balaymay? Kat pimanaw na dagos. Ay unay daytan. Nakasapsapa, pumanpanaw. Inal daw lang ngay suter aramidin na. Ay, ammo ko no napanan na. Sigurado anapan na pinasya dagiti daduma ako kumari na dita abagatan. Ay nakman berokin maray. Tanay, mabisina ka. Awan ba't ni Mari tuyang dito tersenam, Maray? Saan nga umay dito, Maray? Nay, apay ngay? Nauman? Adan sa sabali apapapanan na. Ay, saan natan akayat akay nistorya? Ay kat nauma siguron Sa bagay mo't kit di Awan mo't ngaminan maistoryak. Kan maysa, adda baro nga ordinansa ti barangay. Nay, anya nga ordinansa dayta, Maray? Tiliwendan dagiti chismosa. Ay sos, delikado nga rudno kasta. Wan, iso aliklik akong dag chismes. Dakasan no siyak ti umuna tiliwenda. Imbag man, tanapanunot yung agaramid iti kasta aklasit ordinansa, Maray. Ay, nasaya at unay dayta nga ordinansa ti barangay. Wan tag kaiwara, kan umad-ado dagiti chismosa diti barangay. Kat no kasta nga umad-adaw,
Umad-adumat dagiti agaapa, gapo iti chismes. Chip! Chip! Ay! Oh! Aw! Kapay, adda uram. Adda pungpungutan da bakat iti abagatan. Kahit, anya kumaita. Mapantaan nawan, adda giti mang pungpungaw. Bayan mapungutan da. Chismusa ka nung amin. Aw! Di agpasada takit dain. Disturbo da ita. Ala, kasi di bakit apungpungutan da. Kahit, sika kuman natin nanganawa. Apay nga imay mo pala imbaga kanya. Sika ngarot kanot ti kayat da nga aganawa. Apay asak pay lang. Napigpig sa kakano nga miti siyak. Mabutang kakit di nga aganawa. Ingka na, Chip. Ninanatuyang di pungpungutan da. Ah, anya? Ninanatuyang? Ay, inakarot na nawain da kiti mang pungpungaw. Kat nuninang ko iti bunyag ninanatuyang. Naglaing ka nga chismes! Aray mo! Nakaw! Sakti pungpungutan niya! Amay kalinyag nga ka dita! Karamutan ti rupa ka! Nakaw! Anay. Sige, Kwaro! Ay. Takatin nga! Tapno si katipungutan day takalaban ka! Anay ka, nagsakitan ti rupa. Nakaramutan nain, kan napungot-pungotan ti bukaw. Sumardang kayaw! Nakiapa ka man ang tuyag. Di ka lamabain. Madan! Kaslay bagbagam akanayo na kamakyap-apa? Kano itaklang anakyapa? Apay, di mo aya malagay. Day di pa nang ipabarangay daking ka. Gapo iti day takin na chismusan. Awan malagib ka? Ita, nakipinungot ka pa yan. Anya lang ti makuna ni kumpare nga yung tingay. Iti day tangararamiday. Anya ngay timakunam kapitan. Para kanyak amaysa, rombang lang at iliwan tayo ni Kumari Tuya ang tanalaing ag chismes. Ay, saan pa'y matakagawan? Pasensyahan tayo pa'y magbasit ita. Marmarwaman, kapitan. Agasam man ta dumayo pa yan dita abagatan tapno lang makichismes. Bayam ta kasaritak to. Tiliwan tayo kay Dad. Na, ipagpagaputay laka din ka ni Kwarog. Tangamen, ninang na ni Marituyang iti bunyag. Oh, No saan tayo nga ikan iti pagnakmad na. Aramidan nan tumanin. ay inton aramidan na madan. Ay, kalpasan ang makasarita. Ijay tayo ton at tiliwan. Oh, Ipaibalo tayo kay Dad tapno sumardangan nga ag chismes. Mababay naking ka pare. Panggulong samit din dito barangay tayo ni tuyang ka. na, apay asika nga, tinaka-amiris iti day taparay. Apay saan ang mapanunot nito yang mo day ta abanan? Awan nga rod manaknakim na pare. Ay na, kalkalpas lang anay pabarangay ni Marituyang. Nakipinungot man hindi ta bagatan. Imbaga, ada ni Kwaraw ka naganawa kadakwada. Uwin nga rod pare. Nipay kanukwaraw, tinapungot-pungot. Ay, pasit amin ti trabaho ni Kwarog day taparay. Di aganawa iti agaapa. Kasarita man langin ni tuyang ko pare. Barang agbalbaliw pay. Ay na! Saan ka na agwapo, Chip? Nakaramutan day tarupam. Di nakman katawaan dyan. Ibagbagak lang mo, saan ka na agwapo? Inton maminsan, saan na kun nga ayaban no kasta nga dagpipinungaw. Si kanton ti makamo nga ganawa. Iso nga rin asana ka na ganawa. Tamok ang mairaman ak itigulo. Anay ikaw. Napgas dagiti karamot diti rupat. Ay, nasakit? Kaya't mau, takaramutak tarupam. Damagampay lang. Damdamagak lang mo't Dakos ayat agdamag. Ay na, di nak mabalin nga umay istoryaan diti tersinak mari. Taadaw ti araramidag. Umay ko laang mo't ibagakin ka dyan nangag ko at chismes. Kaya't mau at iliwandak. Padyamot at iliwanda ka. Ang chismis na ki di aginggat kay kayat tamaray.
Ay, jak kaya, tadakkel apa kaibabay nak no matiliw dak nga agchismes. No di mo kaya ti makichismis kanya. San lang? Mapanak man lang di tabalay da maribanang. Ha? Hoy, Marituyang! Adumot lang ti aramidan ni Maribanang! Di mo disturbuan! Agsibsibog kamot gayam iti masitas mau maribanang. Awan, Marituyang. Taneh, nagpudot ti panawon. Malaylay da, no jak sibugan ida. Ay maray, amum kaday, di pagchichismisan da di tadaya. Anya maninday ta. Isarding mo ti panagsibog mo. Tamapan tag-istorya di taunag ti balayaw. Apay, Mare. Di mo ayam mo at tiliwanda itan dagiti matiliwanda a makichismes. Mamati ka mo. Pudno ti ibagbagak. Ay namaray pangbut-buteng dalaang dayta. Awan pa mudkit di tinatiliw da. Dayta ka. Awan pa'y natiliw da. Kasana po na. Ha? Kung kunadalang dayta, uray ni Kapitan, patsamal. Na, Hanggang, kaslasaan damot akabutang ti ordinansa ti barangay, ang matiliw dagiti chismosa. Da. Asino dagiti saan amabutang? Nininang ko atuyang Ah, Mapanmutlat ta makichismes. awan pa'y ngamin natiliw kay. Nagadwa chismosa dito'y barangay. Agtiliw ka na. Ay, kasanungay kat ninang mo ni Marituyang. Oh, Di uray man. Ay. Nakabasol nga rab. ay bayam ta kasaritak to pa'y ni ninang mo. Amangan nga minno addan tumanan ka pinungot na. Ay bandak tumanan nga ganawa. Siyak tumanan ti nakakasay. Di kagtaltal na dito yung balay tuyang. Rumor ka maday. Mapan ko la bisitaon dagiti kukumaray. Imbag ko ma, no dito yung kalang asidag. Tanalaka ka lang ang mapanayapan, no oras ti pandangan, kan panaglutaw. Kasano kumaan dito yak lang asidag. Kat saan mo't akayat da kumarik akwanang kan kumarik abanang ti makichismis kanya. Uy tamo dagaya mo na bawalan ta kichismis dito yung barangay tayo. Adula, may na bawal-bawal. Makitam day ta pa nagrasrason ma. Ay kando kasta ka lang, uray tiluwan da ka nga ruday. Malama pa na kaun. Si Kanton, ti baka mo nga gluta. Wal! Marikwanang, papanan ni Marituyang, awit-awit namat dya agrat-ratik abag na. Ay, ada nga ta papanan na. Kat sigurado abiruken tumanen ni Kabadong inton madamdama. Nakalutong nga tan iti kanunda. Panagkunaket saan pay. Ay, agunget tumanan ni Badong na inton sumangpot anaggapo ija bangkag. Agsinong batdan tumanen. Ay, day tati ipikto tinakaro apan nakichischismes. Panagkunam nga ta, Maray, mapan makichismis ni Marituyang iti sa balya lugar. Lakit di Nay, nagluganan iti tricycle. Parta ka matang pataray iti tricycle mo asi ka, Jong. Kastuyan ti kapartakan na taray to'y tricycle ka, una natuyang. Kita man, nalumbaan na tapayan day talakay amagmag na. Mawan sa mo ti samsambutam. Anya nga awan. Agaawid to dagiti kukumarik akachismis ko ijay iray. Ha? Mapan ka lang makichismis jay ilay. Kunak man na mapang ka makichinda. Mapanak laeng makichismis. Ay. Iso apardasam dag maneho. Taray, malatawakaw. Ay na amo kun no asino ti berbero kam pari Badong. Ay amumon maray. Siyempre, ni Marituyan. Yak manan na sangputan dito balay may. Kunay, malumay. Nakita mi kan ni Marikwanang anaglugan iti tricycle. Naamon na ngamin kay atiliwan dagiti chismusan dito barangay tayo. Isuan na pan iti sa bali a lugar, tapno makachismes. Ay, huwag nga rod maray. Tila pakadandanunan na. Ay, una yan ni Marituyang. Di pagbutbut nga. Ang mga nodan tumanan makaapa na dito sa bali a lugar.
Saan la dito barangay tayo nga illegal ti panakichismis, pari badong. Dito'y intero nga ili iti pakpakupak, illegalan day ta. Ay, sus. Delikado nga rodan ito yan kuno kasta. Sa dino tinang itulod ang kaninana matuyang. Ijay matili, tatabadong. Sa dino ijay. Ijay ayan dagiti agtutugaw a babae, ijay igiti kalsada. Agkikinuto da ijay. Nya. Nagpara ijay, din sardeng kaon. No kasta, da ijay ang makikingkinutaw. Wain tatabadong. Sigurado da ita. Di nakpay malagip nga o may ilutwan. Iti kanay. Nya mo da ita klaseng asawa na ya. Enteng, apay ngay ngaging gaita kat awan mo't tinatiliw yu at chismo sa dito barangay tayaw. Di ka kadimat agganat. Banang! Ibagbaga nga min dagiti bumarangay, asaan yung ipakpakat, dayjay nga ordinansa. Makauray da ngamin Ay, saan ang maala? Iti inapuraan da ita. Ay, Na, anya dayjay? Ay, jay wiw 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 wiw. Kuna na? Wan, agsilaw-silaw pay. Ay, kanto iso na ta, di agtitilaw, iti chismosa. Ha? Isudaytan? Win, iso mamati ka, nga dagtiliw iti chismosa. Ay, madanagan na kaninana matuyang ko araw. Napay madanagan ka, tatabadaw. Apay, di mo nakita. Di limabas nga agtiltiliw ka nagiti chismusa. Nakita ka. Nasiputak nga ro dagiti chismusa, nagsilamang da. Ay, ayan na ngayngatan ni tuyang ka. Matiliw dan sa amit tayo. Ay, kasimot ni Ninang ka no matiliw da. Mapangkunto balunan, iti pagbaludan. Adda natiliw da chismusa, kagawad. Ay, adan. Ay, sos. Taga-ano nga day ta natiliw da? Taga dito'y barangay tayo Ay, uho na yan. Kababain. Amawom no asino dyan natiliw. Ibagamon, tapno maamuak no asino. Ninana tuyang. Ni Marituyang. Ijay ili tinang tiliwan dakin ko ana. Kan dagiti kakadwa na nga agchichismis ijay. Ay, day ta katikunak. Saan to mat ngamin amamati kanya? Paray, kasano ako nawan ni tuyang ka. Saan ko akabailan ti agbyag nawan paray. Ay amon ata ijay na pailang. Isuntumot la dakil a problema ni Marituyang. Amok paray, anapigsa ka kini Apo Mayor kini Apo Pulays. Mapantay na ka sa rita. Tapno paruwarin din ni tuyang ko paray. Ay, intun makarwar manin. Agchismis to manin. Ay, di nakarkaro amadi. Apay, di kalamasyan kanya akong paray. Awan di kadkadwa di tabalay may. Di nakantumot lang ilot-lutwan iti kanam. Hadangag pa'y susad sa doon na paray. Agam na anos ni tuyang ka. Nagagad pa'y numaminsan. Yawan mat basbasol ka. Papayatin ni Leudak. Ang yangawan. Dakil abasol mo dahi tapan nakichismis mo. Sana ka nakichismis. Napanak lang nagpakuto ka na giti kong kumaray kijay ilay. Rason ka pa ilang. Ay, Kapitan! Niwardak mata na. Ikarimpay nga agbalbaliw ka, Marituyang. Katuan mga main, nagbalbaliw akaw na. Anyat mako ng paribadaw. Kasi manituyang ko paray. Kasi akmay, nawan nituyang ko ang mga sikaso kanya. Mala, padasag ang makisarita. No, kaya't da ang mairwan ni Marituyang. Kabadong, nakita kalimabas ni Maritoyang diti sangwanan ti Tersinak itay bigat. Nagturong mat dita abanda. Ay, kinasayat mo't no dita banda tinagturungan na maray. Saan kan nga gungat? Ay, saanin maray. Taimbaon ko ngamin ang mapan ijay bangkat. Ay, iji bang kagyaw tinagturungan na? Wine, pinaunak, tamapan nagmula. Sumarunuak tumitay. No kasta,
Pudnaw ang nagbalbaliwan ni Marituyang. Ay, kano saan ngagbalbaliw ay kay tiliwendan tumanin ah. Saan danton na parwaray, maray. Bay-bay anay ni kapitan na may balaw. Ay na toyang. Tulungan kat ni badong mo amanggad. Tapno sumaya at tibyak nyo. Hala sige! Didon! Tinagibusan ti sa balipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Inteng! Insurat para itiradyo ni Elena Nudo ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Ayaman kamay, iting kay panagdungay.